Ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын сӕйраг фарстатӕ сты. Уыдоны фӕдыл ӕппӕтдунеон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы уӕнгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой. Иу хатт дӕр сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Архайдтой дзы Стыр Ныхас-ы уӕнгтӕ, комитеты разамонджытӕ, наукӕ ӕмӕ историйы ахуыргӕндтӕ. Сӕйраг темӕ ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, стӕй ахуырады алыхуызон райхалинаг фарстатӕ дӕр. Афтӕмӕй Гӕбӕраты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмбырдмӕ ӕрбацыдысты сӕхи хъӕппӕрисимӕ. Фӕнды сӕ цы бӕрӕгбон нысангонд у, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон, уымӕн йӕ ном аивын, бӕлвырддӕр дзургӕ, ирон фыссынад, зӕгъгӕ, ма йӕм бафтауын. Ӕмбырды архайджытӕн уыцы хъуыды сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ ма йыл хъӕуы бӕстон ӕрдзурын. Уымӕй уӕлдай ныхас кодтой ӕндӕр хъуыддагыл. Иу цалдӕр мӕйы комитет бӕрӕг кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты иугӕндтӕ районты, республикӕйы районты. Мӕхион алыхуызон хъуыдытӕ ӕмӕ рацыдысты ахуыргӕнджытӕ дӕр, куыд фӕхуыздӕр кӕнӕм ирон ӕвзаг ахуыр кӕныны уавӕр, цӕмӕй йӕм тырной ирон сывӕллӕттӕ йӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ цы хъуыдытӕ сӕм ис, нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕм уыдон дӕр абон ӕрдзурдзыстӕм.